เรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ผมรับหน้าที่ในการนำเสนอบทที่9นะครับเรื่องการแตกหักนะครับก็กับผมนายนพรัตน์ สุริยใจนะครับธนากร สุริยใจก็สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับก็ไปดูกันนะครับว่าบทที่9เรื่องการแตกหักมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเรื่องการแตกหักนะครับคำว่าการแตกหักเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษก็คือ fracture นะครับก็คือการแยกออกนะครับหรือว่าการแตกออกเป็นส่วนๆนะครับภายใต้ความเค้นนะครับสเตรสนะสามารถแยกออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับที่เราจะศึกษากันก็คือการแตกหักของโลหะอ่อนนะครับ ductile fracture นะครับสำหรับรูปแบบของการแตกหักของโลหะอ่อนเนี่ยนะครับมาสังเกตดูนะครับเมื่อโลหะอ่อนเนี่ยเกิดการแตกหักนะครับมันจะออกมาในรูปแบบ cup and cone นะครับ surface ductile material cup ก็คือเหมือนถ้วยกาแฟนะครับฝั่งนี้วงกลมสีเหลืองตัวนี้จะเหมือนถ้วยกาแฟโคนก็คือเป็นโคนนะครับฝั่งนี้ก็คือถ้ามีการแตกหักของโลหะอ่อนเกิดขึ้นนะครับก็จะสังเกตง่ายๆก็คือมันจะเป็นรูปถ้วยกาแฟแล้วก็จะเป็นรูปโคนนะครับต่อไปดูการแตกหักของโลหะแข็งกรอบนะครับก็คือ brittle fracture นะครับสำหรับลักษณะของการแตกหักของโลหะแข็งกรอบเนี่ยก็จะสังเกตง่ายๆนะครับก็คือผิวหน้านะครับที่มันแตกหักเนี่ยมันจะเป็นแฟลตนะครับ surface แฟลตก็คือเรียบนะครับผิวหน้ามันก็จะเรียบโอเคนะครับต่อไปไปดูหัวข้อต่อไปนะครับการเกิดรอยแตกนะครับของโลหะอ่อน ductile fracture นะครับเขาบอกว่ารอยแตกของโลหะอ่อนเนี่ยเกิดจากการเปลี่ยนรูปนะครับอย่างถาวรนะเกิดจากการเปลี่ยนรูปอย่างถาวรสเต็ปแรกเลยเนี่ยเมื่อเรามีวัสดุชิ้นหนึ่งนะครับแล้วเราให้แรงกระทำเข้าไปจนเกินนะครับเกิน ultimate tensile strength ก็คือเกินแรงดึงสูงสุดแล้วนะครับพอเราให้เพิ่มมันขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะเริ่มมีส่วนเว้านะครับส่วนเว้าแล้วก็จะเกิดช่องว่างบริเวณคอข้อตรงนี้นะครับเป็นจุดเล็กๆเล็กๆตาปลาเล็กๆนะครับพอเราเริ่มให้แรงดึงมันขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับมันก็จะมีรอยแตกขึ้นมาละรอยแตกตัวนี้ก็จะลามขึ้นมาบริเวณผิวของชิ้นงานหรือว่าชิ้นโลหะนั้นนะครับพอเพิ่มแรงขึ้นไปอีกนะครับก็จะเกิดรอยแตกที่มีทิศทางนะครับเปลี่ยนเป็นมุม45องศากับแกนของแรงดึงก็จะกลายเป็น45องศาก็คือตรงนี้นะครับ45องศากับแกนของแรงดึงนะครับสุดท้ายแล้วนะครับโลหะก็จะแตกออกเป็นรูปฟันปลานะครับเป็นรูปฟันปลานะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับรูปเมื่อกี้นะครับสไลด์แรกที่ผมให้ดูก็คือตัวนี้มันจะเป็นรูปเหมือนคัพนะครับเหมือนคัพก็คือเป็นรูปถ้วยกาแฟตัวนี้ก็จะเป็นโคนนะครับคัพกับโคนนะครับโอเคเชียร์ตรงนี้ก็คือแรงเฉือนนะครับเขาบอกว่าจากรูปตรงนี้นะจะเห็นได้ว่าบริเวณที่มัน45องศาเนี่ยนะครับมันจะเกิดเนื่องจากแรงเฉือนนะครับเกิดเนื่องจากแรงเฉือนโอเคนะครับไปดูสไลด์ต่อไปกันนะครับสไลด์ต่อไปเป็นภาพที่ได้จาก scanning electron นะครับไมโครกราฟนะครับเป็นรูปที่แสดงรอยบุ๋มนะครับของลูกกลวยนะครับรอยบุ๋มพวกนี้ก็คือเกิดจากการแตกหักนะครับของโลหะอ่อนนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับชี้ให้เห็นถึงการแตกร้าวของโลหะอ่อนนะครับก็จะเป็นเหมือนฟันปลานะครับแหลมๆขึ้นมาเป็นรูปกลวยเป็นรูปโคนนะครับนะมันจะแหลมๆขึ้นมานะครับก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับถ้าเราใช้เครื่องสแกนนิ่งได้ต่อนะครับโอเคนะครับเขาบอกว่าในทางปฏิบัติเนี่ยการเกิดรอยแตกหักของโลหะอ่อนเนี่ยครับจะพบว่าเกิดน้อยนะครับน้อยกว่านะครับการเกิดรอยแตกหักของโลหะแข็งนะครับเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยโลหะอ่อนเนี่ยก็จะเกิดน้อยกว่านะครับสาเหตุหลักๆก็คือการใส่โหลดเกินพิกัดนะครับก็สมมติวัสดุชิ้นนี้ใส่โหลดได้50นะครับรับโหลดได้50แต่เราไปใส่โหลดซะ100นะครับก็จะเกิดการแตกหักเกิดขึ้น
ขึ้นนะครับโอเคต่อไปนะครับเป็นรูป 7.4 นะครับเป็นการแสดงการเกิดการแตกร้าวภายในบริเวณคอคอดนะครับของทองแดงตอนนี้เราก็มีชิ้นทองแดงนะครับชิ้นทองแดงชิ้นหนึ่งเอาไปทดสอบดูนะครับลองดึงดูนะครับสิ่งที่เราจะเห็นนะครับก็คือลูกศรสีเขียวตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดตัวคอคอดขึ้นมานะครับก็จะเกิดคอดขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วในจุดตรงกลางนี่นะครับก็จะเริ่มเป็นตาปลาขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเกิดรอยฉีกขึ้นมานะครับพอเราเพิ่มเทนไซน์ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอยฉีกตัวนี้มันก็จะทำมุม45 องศานะครับ45 องศากับทิศทางการออกแรงนะครับเดี๋ยวมันก็จะเริ่มฉีกอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับรูป 7.5 ก็จะเป็นรูปที่แสดงความเสียหายของเพลานะครับเพลาชาร์ปก็พอเราใช้งานไปเกินโหลดที่มันดีไซน์ออกมาก็จะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับความเสียหายของเพลาชาร์ปนะครับบริเวณนี้นะครับโอเคต่อไปไปดูเรื่องของการแตกหักของโลหะแข็งกันนะครับการเกิดรอยแตกของโลหะแข็ง brittle fracture รอยแตกของโลหะแข็งเกิดจากการเปลี่ยนรูปยังถาวรเพียงเล็กน้อยโดยเกิดจาก3สถานะคือสถานะการเปลี่ยนรูปยังถาวรเกิดตามสลิปเพนสถานะที่2ความเพ้นเฉือนจะถูกสะสมมากขึ้นเมื่อสลิปเพนถูกวางขวางกั้นก่อให้เกิดรอยแตกเล็กๆขึ้นมาก่อนเป็นจุดเริ่มต้นสถานะที่3เมื่อเกิดความเค้นดำเนินต่อไปการเกิดรอยแตกเล็กๆและพลังงานจะมีความเครียดที่สะสมไว้และช่วยให้รอยแตกดำเนินต่อไปมาดูรูปกันนะครับรูปที่ 7.6 การเกิดรอยแตกของโลหะแบบแข็งจะเกิดเป็นสันนูนมีสันนะครับตามรัศมีศูนย์กลางของตัวอย่างอย่างนี้นะครับต่อมารูปที่ 7.7 การเกิดรอยแยกของโลหะแข็งในเหล็กอ่อนเฟอร์ไรต์รูปที่ 7.8 นะครับเกิดความล้มเหลวแบบโลหะแข็งแบบเปราะเนื่องจากมีมุมแหลมที่อยู่มุมตรงนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นการทดสอบแรงกระแทกนะครับหรือว่า impact test นะครับตัวนี้ผมเอาคลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับเป็นวิธีการทดสอบแบบชาวพี่เทสนะครับโดยใช้เครื่องมือเพนดูลัมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยครับ The Charpy Impact Test. The standardized Charpy Impact Test has been designed to measure the toughness of materials under impact loading and multi-axial stress state. A pendulum impact testing machine is used to do so. The pendulum on the machine has a heavy weight at the end. This is lifted into the starting position in step 1. Then the tester checks whether the testing machine has been adjusted accurately. In order to do this, he turns the drag indicator downwards and releases the pendulum without a test specimen. The drag indicator stops at position 0. This proves that the pendulum has the correct starting position and that the friction is correctly compensated. The machine is ready for the tests. First test, strain-aged plain carbon steel S235. This is our test specimen. It has been machined to standardized size and shape with the characteristic V-shaped notch. The tester places the specimen on a support in the lower part of the machine and adjusts its position with a centering device. Next, he turns the drag indicator downwards again and checks that everything is prepared correctly.
Perfect. The test can begin. The pendulum is released, it swings downwards and hits the specimen with its rounded hammer peen. The specimen absorbs part of the pendulum's energy, so the pendulum doesn't reach the full height on the other side. The amount of energy that has been absorbed by the specimen can now be read off at the position of the drag indicator. It only amounts to 13 joules in this test. Here is the main principle of the measurement. In its starting position, the pendulum only has potential energy. It is given by mass of the hammer m times gravitational acceleration g times starting height capital H. After the pendulum has been released, the hammer moves downwards, hits the specimen, and then only swings to height small h. Exactly at the first reversal point, the pendulum again only has potential energy, which is m times g times small h. The energy that has been absorbed by the specimen is called notch impact energy, kV. It corresponds to the difference between the two potential energies. The first specimen only shows very little plastic deformation. A mostly flat, slightly glittering fracture surface has been formed. This is another important indication that this kind of steel is only able to absorb small amounts of notch impact energy. It shows mainly brittle behavior due to the strain aging effect. Second test. The second specimen has been made from normalized steel S235. It is also placed on the support and centered. The tester turns the drag indicator to its starting position, rechecks all safety measures, and releases the pendulum. This time the impact sounds much deeper and richer. An impressive energy of 182 joules has been absorbed by the specimen. Here the specimen did not break into two pieces. Instead it was pushed through the counter bearings under heavy plastic deformation. In comparison with the strain-aged steel, the normalized steel absorbs much more notch impact energy and behaves in a very tough manner. The Charpy impact test is not only carried out at room temperature. Materials with body-centered cubic crystal structure, such as plain carbon steels, show a characteristic S-shaped curve of the impact energy versus temperature. In the so-called upper shelf region, the material absorbs a lot of energy and behaves in a tough manner. At low temperatures, in the lower shelf region, only a small amount of impact energy is absorbed and brittle fractures occur. Metallic materials with a face-centered cubic crystal structure, on the other hand, do not experience a ductile to brittle transition. These materials retain their ductile behavior towards low temperatures and are therefore well suited for low temperature applications.จากที่เราดูคลิปวิดีโอนะครับการทดสอบแบบชาวที่เทสแล้วนะครับต่อไปผมอยากให้ดูอีกอันหนึงก็คือการทดสอบนะครับฟาทิกนะครับ testing ก็คือการทดสอบความล้านะครับของวัสดุนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในทดสอบในปัจจุบันนะครับเราลองมาดูกันเลยครับ Fatigue, variously defined as exhausting the strength or power of recovery, the deterioration of a material under repeated loading, and in the structural sense, the formation of a crack or cracks as a result of the repeated application of loads, each of which is insufficient by itself to cause normal static failure. Not one loading cycle, not 100 or a few thousand, but possibly millions and millions during the life of the structure. Examples exist throughout engineering. Structures large and small, dynamic and static,
they all endure fatigue loading, and as such, have a fatigue life. We can examine fatigue cracking safely in controlled laboratory conditions. Take this beam, for instance, a model box girder in a 4-point bending test. The test machine applies a preset load once every 5 seconds. Now, although the stress developed is easily within the elastic range of the material, and the load sustained safely, repetition of the stress ultimately leads to cracking, often at welded joints. Because they appear after repeated loading, they're known as fatigue cracks. Excavator components are largely welded fabrications. Parts are tacked together, then fully welded using MIG or submerged arc welding. In service, they're subjected to a heavy load every time the bucket digs into the ground, which, as we see, is pretty frequently. So the component's design, welding and inspection must reflect this fatigue loading. Small portable parts can be tested in the severest conditions in the lab. But if the job is large and in full-time service, like a bridge support, a pipeline or an aircraft wing, then that's impossible. We need information at the design stage to predict the likely fatigue, wear and corrosion behavior of the structure. And we can gather this by laboratory tests of individual welded joints. Here we use a flat plate in simple tension with attachments on either side. The longitudinal fillet welds contribute little, but we'll see they pose a significant threat to the fatigue life of the specimen. But first, a simple tensile test. Elastic deformation is followed by plastic deformation. Necking becomes evident and ductile rupture occurs at a load corresponding to the material's tensile strength. It leaves a characteristically irregular fracture surface. Now, contrast this with a similar specimen in a fatigue test. A cyclic tensile stress is applied hydraulically. Eventually, it causes fatigue cracking, just here at the end of the weld. But the crucial thing is that this has happened at a stress well below the elastic limit. Here, fatigue cracking appears at the weld toe because of the local stress concentrations and also small weld imperfections. We can clearly watch a fatigue crack growing by testing this aluminium plate specimen in a fatigue test machine. By compressing time, we can speed up the view of crack growth. The test piece has an artificial stress concentration so that the crack is located accurately. By polishing the surface, we can see the crack propagate. First 10 millimeters, then 30 millimeters, to final failure. So, in service, it's important to inspect for evidence of fatigue early in a structure's life, close to load-carrying members where the cross-section changes abruptly. Of course, rust, dirt or paint can make this site job a tough and onerous one. If it's not spotted, a crack will grow progressively until the remaining cross-section can no longer support the force applied and rapid ductile or brittle fracture occurs. Fatigue crack surfaces have a distinct look about them. A smooth appearance around the point of initiation and well-defined steps corresponding to the last few cycles just before fracture. In practice, a degree of redundancy is often present in engineered structures. So, a redistribution of stress takes place, and the propagation of a crack may be slowed down or even halted. There's no danger of collapse, but the structure's stiffness may have deteriorated to an unacceptable level. What tests like this do
is give a quantitative result of how many cycles produce a sizable crack. So we can now represent this graphically. Numbers of cycles, n, horizontally, and applied stress range, S, vertically. Log-log scales are used, with the horizontal scale up to 10 million cycles in this case. By testing several specimens at different stress levels, we can create a mean line for fatigue performance. The required life of the joint, expressed as a number of stress cycles, can be related to the allowable stress range for the particular joint. If the stress level is raised, a shorter life must be accepted, or, of course, the joint design changed. Different welded joint designs give different fatigue performances. The design of this lamppost, for instance, includes a stress concentrator, which has created an unpredictable fatigue behavior. So far, we've only looked at tests where the stress cycles are of equal magnitude, what's called constant amplitude loading. Of course, in practice, they're often very different. This bridge carries both heavy trucks and small cars. So, it's only by testing welded joints under variable amplitude loading, typically using a computer-controlled machine, that we can simulate actual service behavior. Fatigue cracks produced under variable load are usually characterized by beach marks, centered around the point of initiation. Fatigue performance in welded structures has provided the focus for several decades of research at TWI, the World Centre for Materials Joining Technology. To learn more, why not contact the experts at www.twi.co.uk, or why not call on 44 if you're outside the UK, 1223 899 000.ก็คลิปวิดีโอทั้ง2คลิปนะครับก็จะให้เพื่อนๆเห็นว่าการทดสอบวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยสำหรับการทดสอบแบบ Sharpie Test นะครับแล้วก็การทดสอบความล้าของวัสดุนะครับใช้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์หรือวิธีการทำเนี่ยเป็นยังไงนะครับต่อไปไปดูหัวข้ออีกหนึ่งหัวข้อนะครับก็คือความเค้นนะครับในงานซึ่งยอมรับได้นะครับallowable นะครับ working space นะครับเป็นการคำนวณนะครับจากสัดส่วนของจุดคล้าหรือความเค้นจากการทดสอบนะครับโดยค่าความเผื่อของความปลอดภัยจะบอกถึงค่าความเค้นในงานที่ยอมรับได้สูงสุดนะครับสำหรับสูตรที่ใช้ก็คือความเผื่อของความปลอดภัยนะครับเท่ากับความเค้นที่จุดคล้าหารด้วยความเค้นที่ยอมรับได้สูงสุดนะครับต่อไปหรือว่าเราจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็ได้นะครับก็คือความเผื่อของความปลอดภัยหาได้จากความแข็งแรงสูงสุดนะครับด้านแรงหนึ่งนะหารด้วยความเค้นที่ยอมรับได้นะครับสูงสุดโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างในการคำนวณนะครับบอกว่าวัสดุนะครับมีค่าความเค้นที่จุดคล้า200 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับจงคำนวณหาค่าความเค้นสูงสุดที่ยอมรับได้ถ้าค่าความเผื่อของความปลอดภัยเป็น5นะครับก็คือเราเผื่อความปลอดภัยของวัสดุเป็น5เท่านะครับเรามาเข้าสู่กันนะครับความเผื่อของความปลอดภัยนะครับเท่ากับความเค้นที่จุดคล้าหารด้วยความเค้นที่ยอมรับได้สูงสุดนะครับก็จากโจทย์ความเผื่อของความปลอดภัยก็บอกมาแล้วครับว่าเป็น5เราก็เอา5มาใส่ตรงนี้นะครับเท่ากับความเค้นที่จุดคล้านะครับซึ่งโจทย์ก็บอกมาแล้วนะครับ200 นิวตันต่อตารางเมตรเราก็เอาข้ามใส่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้หาความเค้นที่ยอมรับได้นะครับก็จากการแก้สมการนะครับก็จะได้40 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับโอ
เคนะครับวิธีการคำนวณก็ง่ายๆนะครับต่อไปนะครับเอกสารอ้างอิงก็ตามนี้นะครับสำหรับกลุ่มผมก็ขอจบการรายงานบทที่ 9 นะครับเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ